Ang headlines kan sa tuyang mga barata enot sa lado lokal. Mga estudyante kan pampublikong elementarya sa Bicol makakaresibinin bitaminas sigon sa DepEd Bicol. Rehabilitasyon kan Pantaw Port sa Libon Albay, daiman pigpapabayaan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa lado nasyonal, pribadong eskwelahan na pwedeng ipadagos ang implementasyon kan distance as in blended learning maski lampas na sa Nobyembre 2 sigon sa DepEd. PNP papainvestigaran ni Senator Jinggoy Estrada ang pagbisita kay ni sa harong kan mga miyembros kan media. Sa ibang nasyon, Moscow as in Kiev ipinasunod ang pinakadakulang kambyuhan nin preso sa giyera. Asin sa lado nin sports, Philippine Youth Team mainstay Camille Nolaso mangingenot sa national team sa FIBA 3x3 Under-17 Asia Cup 2022. Iyan ang headlines kan sa ito yung mga baratang unyan ang detalyes enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Fortiplex Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Pinuna na kasuhapon, Oktubre 17, 2022, ang distribusyon kan libreng bitamina sa mga estudyante sa mga pampublikong elementarya sa Bicol Region. Sigun ini sa Department of Health Bicol, kung sa pagi ni Regional Director Gilbert T. Sadsad, ang mga estudyante ang makakaresibinin Celine Vitamin C 100 mg syrup bilang parte kan program Unilab. Pangakong Protection Immunity for All Kids Back to School program kan Unilab Incorporated, asin Utopia Activation Specialist Incorporated. Sigun sa ahensya, total na 424,747 na saline bottles, asin 84,800 na saline chewables ang nakatalaan na i-distribuer sa mga aki na nasa kinder sa code grade 6. Sa kabilugan, poko mas o menos 20 milyones pesos ang kantidad ka nasabing donasyon na may kamawata na masiguro na nasa marahay na salud ang mga estudyantes tanganing makapokus sa saindang pag-aadal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Di man pigpapabayaan kan gobyerno probinsyal kan Albay ang rehabilitasyon kan Pantaw Port sa Libon Albay. Inyong tinawanin na sigurasyon ni Gobernador Noel Rosal kung sa sayang pinagkonfirmar na nasa 30 milyones pesos ang nakatalaan ni alokar sa pag-irahay ka nasabing fasilidad sa mga masunod na aldaw. Sinabi ni Rosal na sa oras na matapos asin magpuon ang operasyon kay ni, dakulang tabang ini sa transportasyon, accessibility, asin ekonomiya kan munisipyo asin bilog na probinsya. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan PGA sa Philippine Ports Authority o PPA, tanganing maaraman kung ano ang mga fasilidad ang kinakaipuhan na pakonstruhir. Enot kay ni, nasa tulo ng building ang naipatugdok sa irarom kan administrasyon kan dating gobernador na mapapakinabangan man sa pantalan. Mayo 13, 2021, kan i-turnover ini kan PPA sa Provincial Government of Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Sabay na nagpirma ang lokal na gobyerno kan Daraga asin Kamalig Albay nin Memorandum of Understanding para sa pambansang pabahay para sa mga Pilipino program. Pinanginutan niya Daraga Mayor Awin Baldo asin Kamalig Mayor Kaloy Baldo kaibahan sa Department of Human Settlements and Urban Development Undersecretary Samuel T. Young asin DHSUD Regional Director Attorney Richard Manila. Nakapalaman sa nasabing MOU ang pagpuon kan konstruksyon kan mga housing units para sa mga informal settlers, empleyado kan lokal na gobyerno asin Pag-ibig Fund members. Ang pambansang pabahay para sa mga Pilipino sa rong programa kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagikan DHSUD na may kamawota na matauwanin istaran ang mga informal settler families.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Bilang parte kan selebrasyon kan Meet Safety Conscious Week ngunya na semana, sa giraray na nagkonduktan mga personalis kan Legazpi City Veterinary Office, partikular na ang barangay Obantay Karne, kan City Meat Inspection Services nin enforcement as in implementasyon kan Legazpi Meat Inspection Code sa mga merkado publiko asin sa mga barangay na may nagpapabakal nin karne. Sigun kay Legazpi City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estipona, ana sabing lakdang may kamawata na masiguro ang seguridad asin kaligtasan kan mga pigpapabakal na karne sa palibot para naman sa ikokonsumo kan publiko. Sinabi ni Estipona na ang madadakop tatawanin penalidad asin ang makakatabang tanganing mapalangkaw ang revenue kan opisina. Nagpasalamat si Estipona sa mga meat inspectors asin mga personalis kan slaughterhouse sa indang commitment asin pagiging vigilante sa indang trabaho. Pitong soldados kan Philippine Army ang gabos nagadan matapos ang saindang piglulunadan na army truck nakabangga sa cement truck mixer sa Uson, Masbate ka na kaaging aldaw. Ang mga nagadahan iyo sinda Sergeant Bernardino Kiamco, ang chopper, PFC Eliezer Lahoy, PFC Zenzel Gumba, PFC John Mark Aragon, PFC RD Rabi, PFC Christian Badong asin PFC Rogen Palapar. Susog sa informasyon, ang Rueda Contract biglang nagputok na naging kausa para mawawalan ng kontrol ang chopper bago ini nakabangga sa nakaparadang mixer. An army vehicle igwanin 14 militar kan mangyari ang insidente, mantang ang iba pang militar nagsaparmanin mga lugad asin na iriduman. Iyan ang primerong kabdang kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Ang iba pang detalye sa lado nasyonal, sports asin iba pa makalis lamang kay ni. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramonta, kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramonta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramonta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals. Food for the cell.
ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung fulvic mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa selebrasyon kani ka 64 taon na anibersaryo kan DZGB sa taho kan pagapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyoan kinaban pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19. Sa muyang ipresentar ang Earth Forum and Expo. Earth Forum and Expo hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainabling solusyon para makamtan ang kamawatan na makasimbag sa pangapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health or earth para ihiras ang indang kaaraman asin eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios. Proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghirilingan kita sa Oktubre 19 sa God 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos sa pagbabago kan klima nin kinaban. Ang Earth Forum madadangog simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel. Listen to the animals, listen to the trees, listen to the rivers, listen to the sea, listen to the spirits of the deep, begging us please. Earth Forum and Expo is also brought to you by Congressman Fernando Didi Cabrado, 3rd District of Albay, Department of Tourism 5, Regional Director Herbie Aguas, Good Found Cement Corporation, Legazpi City Fiesta Committee, Councilor Albarizo, Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights, Liga ng mga Barangay Legazpi Chapter, J. Charex Food Products and Catering Services, Robert James Exhibit Masters Corporation, New Blossoms Travelers House, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, LCC
Seafood Garden, Concourse Convention Center, and Ayala Malls Legazpi. Iba pang detalles kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal. Pwede pang ipadagos kan mga pribadong eskwelahan ang implementasyon kan distance as in blended learning maski lampas pa sa Nobyembre 2. Inian orden ay pinalawas kan Department of Education sa pagsasabi na may mandato sa gabos na public as in private schools na magkambyo sa 5 aldaw na in-person classes poon sa Nobyembre 2. Sa DepEd Order o Department Order na may petsang Oktubre 17, sinabi ni Vice Presidente as in Education Secretary Sara Duterte Carpio na ang mga pribadong eskwelahan pwede pang mag-implementar ng blended learning o full distance learning. Idinadagpaman sa orden na ang mga pribadong eskwelahan pwedeng magpasunod ng 5 aldaw na in-person classes. Nakatalaan, napaimbestigaran ni Senador Jinggoy Estrada ang lantada na pagsuway kan Philippine National Police sa Data Privacy Act kan poonan kay nian sa diring programa na magbisita sa harong kan mga miyembros kan media. Siyang sinabi na nahihiling niya ang paghiro kan pulisya sa home visit alagad, dayon niya maako ang implementasyon na sarong ideyang estupido. Idinadagpaman ni Estrada na kadakulan dapat ipaliwanag kan pulisya sa pagsasabi na kunan katuyuhan kan pagbisita sa harong kan mga miyembros kan media. Tanganing masiguro na daing patakot sa indang buhay, natatadai na sa tamang uniforme ang mga pulis o natatadai na sa tamang uniforme ang mga pulis. Idinadagpaman niya na dapat nagkaigwanin koordinasyon sa mga opisyales lokal pati na sa media company kung saan nagtatrabaho ang mga media personality. Sinabi ni Albay 1st District Representative Ed Selagman na ang biriglaan na pagbibisita kan mga pulis sa harong kan mga media personalities nakakaumagid sa nakaaging administrasyon sa pagikan Oplan Tokhang kung saan ang mga otoridad ay nagkakaigwanin lakdang na ugidon ang mga drug suspects. Siyang sinabi na ang kaipuhan ngunyan kan media personalities iyon proteksyon para sa indang kaligtasan asin bako ang pananakot. Ang siyang tinawanin punto iyon reklamo kan ibang media personalities na may mga personang nakasibilyan asin nagpamidbid na mga pulis asin nagbisita sa indang harong para haputon kung ano ang indang kamugtakan o kung nakakaresibinin mga patakot sa buhay may relasyon sa indang trabaho. Idinadagpaman ni Lagma na dapat tawanin proteksyon ang media asin bako na pagtakoton. Nagdagsaan mga Pinoy sa recruitment event sa Mandaluyong City. Kung saan ang mga representantes kan US Hospital nagpartisipar tanganing mapanuan ang dakulang pangipunin mga nurses. Ginatos na mga aplikante sa nagduman para magbalo asin makua sa napabaretang 2 milyones na mga bakanting posisyon para sa mga nurses sa Estados Unidos. Ang mga Pinoy ang mas gustong makua dahil ang mga ini matitibay sa pagtaram ng lengguaheng English. Sinabi nin Saro sa mga aplikante sa trabaho sa Estados Unidos na siya nakakaresibin ng 30,000 pesos kada bulan alagad bako na ini sufisyente para sa single mother na igwanin mga pigtatabangan na mga aki. Mientras tanto sa ibang nasyon, sa Kyiv, ipinasunod kan Moscow asin Kyiv ang saro sa pinakadakulang kambyohan ng mga preso sa gyera kung saan maabot sa total na 218 mga detenido kay baan na 108 Ukrainian women. Sinabi ni Andrei Yermak o Yermak, pamayo kan Ukrainian President o President's staff na igwanin 12 sibilyan ang nakaiba sa mga pinalibreng babae. Siyang sinabi na ini ang primera bes na magkaigwanin kambyuhanin mga babae sa pagsasabi na 37 mga babae ang nadakop matapos masakop kan tropang Ruso ang Azovstal Steelworks sa port city of Mariupol kan nakaaging Mayo. Asin sa lado man in sports, asin karawat,
Si Camille Nolaso, mainstay sa Philippine Youth Team sa 5-on-5 basketball, iyon mangingenot sa national team sa FIBA 3x3 Under-17 Asia Cup 2022 sa Malaysia. Kasabay niya sa Gilas Pilipinas Youth 3x3 team, sinda BJ Villarin asin Nicole Pring kan National University asin Arian de los Santos kan Adamson University High School. Iniyan sindang magiging primerong partisipasyon sa International 3x3 Tournament. Breakthrough! Boots Kangaroo Jumps. Anapod kan mga eksperto sa siyensya sin teknolohiya sa pinaka-latest na imbensyon sa Estados Unidos sa sarong sapatos na nakakapagtaunin panibagong experience sa sinakakatabang sa mga pag-ehersisyo, partikular na ang mga personang nagkakaigwa ni cardio workout. Unboot Kangaroo Jumps, may kakayahan na makapagtaunin proteksyon sa tuhod kada bes na magkakaigwanin ehersisyo an si isa man na personang nakasulog kaini. Nakakatabangan boots Kangaroo Jump sa pagbawas nin timbang, pagiging physical fit asin nakakapag-burnin 20% calories. Ang boots Kangaroo Jumps pwedeng isulog kung kamua nagbabayle, nagbabouncing, paglukso asin iba pang ehersisyo. Ang boots Kangaroo Jumps pwedeng mabakal sa kantidad na $149. Istorya na iiba. Sa laugan haros sarong siglo, pigiingatan kan University of Michigan ang paghuna ninda ang importanteng dokumento na surat kamot ni astronomer na si Galileo Galilei. Matapos ang sarong internal investigation, nadiskubre kan universidad na sarong man sa naining forged document. Inanunsyo ka nakalihis na aldaw kan University of Michigan sa media na ang pigiingatan nindang Galileo written o handwritten manuscript ang gibuman sana sa Italian counterfeiter na nagngangaran na Tobia Nicotra. Si Nicotra ang pagmimidbid bilang forger kan taon 1930 sa Milan, Italy. Para sa pamimekain ng Galileo documents. Midbid siya sa pagibunin fake autographs ni Christopher Columbus asin Mozart. Nakapalaman sa peking dokumento ang notes o mga tala na no Galileo o mga tala ni Galileo manungod sa imbensyon niyang telescope bago niya inipresentar sa Duke of Venice kan 1609. Napasakamot kan University of Michigan ang pegang dokumento matapos ining idonate kan sarong mayamang kolektor o kolektor kan mga antigong libro asin dokumento kan 1938. Nagpo na questionon ang authenticity kan manuscript kan Mayo 2022 sa tabang kan history professor na si Nick Walding. Nagkondukta ng research si Walding manungod kay Nicotra kan mariparo niya magkapareho ang forged documents ni Nicotra sa Galileo manuscript na pagsadiri kan University of Michigan. Kani pinaaram ni Walding na siya sa iyang hinala sa universidad tulos na nagkondukta ng internal investigation asin nakonfirmar na peke ang mga manuscript. Napatunayan na peke ang manuscript sa tabang kan mga eksperto na trace na gibo sa naini kan 18th century ang papel na ginamit mientras na kan 17th century nagadan si Galileo Galilei. Sa presente, pag-iisipan pa kan University of Michigan kung paano ipipresenta sa mga estudyante asin publiko ang pekeng dokumento. Naisip ninda na magayon na mapag-adalan ang manungod sa forgery, hoaxes asin fakes. Flashback. Oktubre 18, 1941, nagadan si Carlos Ronquillo sarong Revolutionary Chronicler asin sekretaryo ni General Emilio Aguinaldo. Si Ronquillo na designar bilang military aide ni General Daniel Tirona and commander kan military expedition sa Cagayan Valley. Inorganisar na niya ang guerrilla basado naman sa naging kasuguan ni General Aguinaldo matapos mapasakamot kan mga Amerikano ang mga guerrilla sa Cagayan. Si Ronquillo nakulong nin 4 na bulan kan 1900 matapos na madakop sa Cordillera Mountains. Duang beses siyang nadakop, primero kan Abril 16 sa 1903, sinundan kan Marso 18 matapos na iwagayway niya ang bandera kan Pilipinas. Dahil sa si Ronquillo ang matibay sa Eagle o Ingles asin Espanyol,
Pinunan niyan pagsurat kay bahan sa sayang naisurat ang La Verdad o The Truth. Siya naging editor kan muling pagsilang o El Renacimiento, The Rebirth kan 1905 sa God 1920, Taliba o The Sentinel, TVT Newspaper o Tribune Vanguardia asin Taliba. Iyan na detalyes kan mga baratang unyan digdi sa Radyo DZGB. Sangaran kan sa tong mga nakairibanan sa pagbabareta. Ramir Tanay sa lado teknikal. Kay man si Trisha Marilitana asin Richard Astor sa IT asin Social Media Department. Asin sa DZGB News Base, yaon man si News Director Edwin Peralta, News Manager Mario de la Cruz, asin Angel Mustaza. Kay man dyan si Joshua Bino. Batiwan tama na sa tuyang mga paradangog ngunyan. Salamat tabi sa indong pag-antabay. Pati naman ang mga kairibanan mi dyan. Dati, sa pinag-OJT-an ko sa EMB Legal Unit, kan DENR Region 5. Hello po, Attorney Tizon, asin kina Kuya Jeric. Asin man kina Celestine, pati kina James asin Angela. Good afternoon. Salamat sa tuyong mga parantabay sa ngaran man giraray ni News Manager Mario de la Cruz. Ako po si Francia May Boras, nagsasabing Diyos mabalos po sa sindong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Realize true comfort